Qullasuyu markasaxa amtarakiw juk'ampi azúcar aljawinakampi khaysa Estados Unidos anqaxa markaru chikanchayaña asknijama irnaqawinakampi makipañataki. ADEPCO uka tuqina jan walt'äwinaka utjatapatxa Fiscalía uksankiri kamachi apnaqirinakaxa pusi markachirinakaruwa katuntawayapxaraki jan aski wakichäwinaka utjatapata. Yatiqiri wawanakana vacaciones invernales samart'äwinakampi chikanchipxatapatxa Palla Palla uksankirinakax juk'ampiwa uñakipäwinak kunkanchayapxaraki terminales de buses tuqinakana jan walt'äwinaka jani utjañapataki. Contrabando jan walt'äwinaka anqaxa markata mantanitapatxa Cochabamba markanxa jichhakamaxa niya 2000 jila microempresa ukanakawa sit'antawayapxi irnaqäwinakapa jan walt'äwinaka utjatapata. Qullasuyu markasanxa wasurutwa awkitaykanakaxa Renta Dignidad payllawxa jilxatäwinakampi katuqapxaraki ukhamat asknijama utjäwinakana chikanchasiñataki. Altupata markanxa marka irpirinakaxa amtapxarakiwa 7.000 palla pallanaka utt'ayaña Entrada del Carmen jach'a phunchhäwitaki. Polonia anqaxa markanxa juk'ampiwa kurunakan jan walt'äwinakaxa uñanchayasi lupina wali lupintapata jichhakamaxa 100 jila markachirinakawa jiwañaru puriwayapxi akhama jan walt'äwinaka utjawayatapata.